your love is all around, all around, all around. Everywhere I look, your love is all around, all around, all around. Everywhere I look, your love is all around, all around, all around. Everywhere I look, your love is all around, all around, all around. Everywhere I look, your love is all around, all around, all around. Everywhere I look, your love is all around. Good morning, church. Welcome to the house of the Lord this morning. Hallelujah. Let the nations sing, let the people shout. Let your kingdom come, pour your spirit out. Let the nations sing, let the people shout. Let your kingdom come, pour your spirit out. Manifest, manifest your love. Manifest, manifest your love. All around, all around. Everywhere I look, your love is all around, all around, all around. Everywhere I look, your love is all around. Let the nations sing, let the people shout. Let your kingdom come, pour your spirit out. Let the nations sing, let the people shout. Let your kingdom come, pour your spirit out. Manifest, manifest your love. Manifest, manifest your love. All around, all around. Everywhere I look, your love is all around, all around, all around. Everywhere I look, your love is all around, all around, all around. Everywhere I look, your love is all around, all around, all around. Everywhere I look, your love is all around. Everywhere I look, your love is all around. Everywhere I look, your love is all around. All around. Hallelujah. God's love is all around. Amen. Wherever we look this morning, ole alofa tu lo le tua. Le watato maua ile ne ava no le ne taiawa. Amen. Tato wo mai male fia fia. Tato wo mai male oli oli. Tato o mai male loto fa'afetai. Tato te tapua ile atua this morning. Hallelujah. We're going to sing this next song. Yeah, it's ata ata mai aibo Yesu. Yo, yo. Yesu uwa osame, oh Lord, so we're far around. Fia mafuta, kia te ore. Ele ai so malosi, ote mafaya ina oau. Faa lamo lamo, kia te ore.
For imane ya Yesu ualatsa Lona toya feel my for imane ya Yesu ualatsa Lona toya feel my for imane ya Yesu ualatsa Lona toya feel my oh we Lord oh wasilo oh Lord Suida, es un mau, es bau, es una festa lai, oh my, wow reala, o bumoni malo, sensasi, fiesta, hermano le la miruna mame my name, oh hermano anexua. Hallelujah, o se avanoa tāua le wa tātou maua amene. Awana ima maua lo tātou avanoa. Tātou te o mai e le mamalu o le atua. Whamai o mea uma e whai mānawa. E vivi I atu ia te ia o le la, o le maasina, o le sami, o mea uma e whai e le atua. E vivi ia te ia. And in the song that this says, it says, Jesus, so will I. Everything around me praises you, so will I. Let's sing that song this morning. Hallelujah. I will enter, maker of heaven and earth. I tremble in your holy presence. Glory, glory in your sanctuary. Majesty, Lord, before you, all life adores you, all the earth will declare that your love is everywhere. Praising you and
Mai sa pati mo Yesu le tai au. Ele le tua. Ye foi tai me tua a. Ye tai me tua ye ta tu le lo foi tai me Yesu mo ma. So don't miss the time. God's time. Amen ya. Petele tal ton wa. Ia o le whaamalosi tātou le tāpua inga o le tapena le lei. Le ana whaamalosi ai mātou tāe au. Ia whaatalitali i le anganga o le atua. Mea uma, we have to wait. Ia le fui tāe au. Tapena lo anganga mo tātou loto i le atua. Tātou te whaatali i le whaamadianga le atua i o tātou loto. Leisa me whaiona me sa ina i tātou i le alofa o Yesu Keriso. Whamai ele mawhai ele oti, ele mawhai ele mai, ele mawhai sa isi lava mea. Whaatia tia e sa ina i tātou mai le alofa o Yesu. Amene. Tātou sauni le tāi au, tātou te tāpena le tātou tāpo inga. The steadfast love of God endures forever. O le alofa whaawau o le atua ele uma. Le tātou ma le tāi au, thank God. Welcome our spiritual parents, dad and moms at the house today. Le tātou whaatasi le nei tāi au. Tātou te vivi whaatasi ma tātou whaafitai ai le atua. Vivi atu ia oto ia Iova a wai le lei o ia. A wai whaavavau lava lo na alofa. I whapea atu lava Israelu e whaavavau lo alofa. I whapea atu le ainga o Arona e whaavavau lo alofa. I whapea atu fo'i le ainga o le Eli Ema e whaavavau lo alofa. I whapea atu lava i lātou e mātatau ia Iova. Whawhitai e whaavavau lo alofa ia i mātou. Te pena ina i mātou i le tāpua inga le nei tai au. Mātou sauni e whawhitaia oe lo mātou atua. Yes, Lord. Wait upon the Lord. Yes, Lord. Sitting there, open up your hearts. Talo tato loto le leitaya o siato tato lima. Via tu yoto ya Iova wa le yo ia wa fa ulo na lofa. Ki masoro makise. O mai tu le vai o mai to tu le tau tau e pa ia e mamalua. Soro matsite tatu tula ile leitai au tala pelo loto tala atu tato ile tua how to wait upon the Lord. Glory, Mama, yes, lau faiva uma. Ciao ciao. Lo
Sato pesele nei chao. Vivi atuia. Otoia Yehova. Awa e favava. Lava lona no fa. Vivi atuia. Oto ileani. Awa wana oia. Lesu pusili sili. Otuli vai uma. Otuli vai uma. Eso azulia tu. Lau lau vai vai ba. Sau sau no mama. Malelalo langinei. Ia oto fai pesena. Ile tua elelei. Vivi atuia. Matau fai alalanga. Ya Yehova elesua. Ia so umalava. Otuli vai uma. Otuli vai uma. Eso azulia tu. Lau lau fai vai ba. Sau sau no mama. No Matu le vi inga le whawhitai le le chai au me vi atu o tātou o ngā whamanu. Oh, re mama
Exalt you, Lord. Glory, glory, glory. Oh, we worship, we worship. We exalt you, Lord. We bless you, Mama. Go shout you. Glory, glory. Yes. Olo ya chacho le le chaya ole mamalu. Chacho te fafitaya. O mato ta matiria kocho tora makasharama. We worship you. Aramasiria mama. Go shoro masiria. Yes, we mesiria matsotoria makesitera. Exalt you, Lord. Go shoro makesitera.
mamalu oe. Glory, glory, glory. Praise, we praise. Glory, glory, glory. Hamasara Magas. Glory, glory. Go, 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 Sharaba. Demaka Shoroma.
worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Yes, my soul. We're here. Worship, worship, worship.
te tamal nei tai au. Af te lenga luelo ua nganga pa ia ia te mātou. Tui nātou mātou loto. Mātou te langona mwhalonga. Mātou te nau e whaatea mea wa tuana. Whai mātou o tangata fōu le nei tai au. Ia o uinei mātou, ia tupu pēa i le tangata fōu. Mātou te langona matali tonu ai. I lau upu mo i mātou, i lau alofa mo i mātou. I ia oelo mātou atua nei tai au. Patu leo tātou pati a Yesu. Pamanuia leo lo tua oi. Pamanuia lo tua oi. Ya. Yesu. Anaya. Ya, tātou walala mai lalo whaafitai lava. Ya, pa i te aonga sa, ya, lava noa nei. Ausul pese lau whai pese. Ai, su lau tu sile. E feso lona mata upo wha. The sound of the nations calling. Hear the sound of the fatherless crying. Who will go for us? Who will shout to the corners of the earth that Christ is King? Speak
The kingdom is coming near. To you we speak. To you be free. The sound of the nation worshiping. Can you hear the sound? sons and daughters singing. I will go for you. I will go for you. I will shout. I will shout to the corners of the earth that Christ is King. We speak to nations, be open. We speak to nations, fall on your knees. We speak to nations, the kingdom is coming near to you. We speak to strongholds, be broken. The powers of darkness, you have to flee. We speak to nations, the kingdom is coming near to you. We speak to nations. Be open. We speak to nations, fall on your knees. We speak to nations, the kingdom is coming near to you. We speak to strongholds, be broken. The powers of darkness, you have to flee. We speak to nations, the kingdom is coming near to you. We speak to you, be free. Be free. Be free. Be free. There's freedom in the name of Jesus. Be free. Be free. We come before you, Lord. We open our hearts to you. Be free in the name of Jesus. Be free. Be free. I'll tell you with this. We speak to stronghold. Be broken. Be yellow in the child. La una
Tātou te tautala ai fua mai. Lona winga tātou te tautala e ngawia me leanga al fili. And also we speak to nation to repent. Tātou te tautala fo. We speak the kingdom of God. Tātou te tautala. Iai le malo le atua. Manai el tala le poto. O loo i le lau whaiva, le pule, o le ola, ma le oti. Talofa. Malo soi fua manuia. Ai whailoa ia Yesu. I le nei tae au. Tasi tātou. God loves us to be in His Spirit, for us to come together and be in unity. Tasi tātou. Ina ia tātou I loa le mea le mana o ai le atua ia tātou. Tai lau tu talo atu, tai mina. Awai atu I le Splin, o le Samoan International Pastors and Leaders Network. Awhai Samoa, ia ma. Lua atu fo il tātou ngā luenga I Samoa, o aro lofa mai whai whiau. Fo il taita inga o ngā luenga I Samoa, ma le kālesia. Ya lesa tatu fea ngai vo I ma ua le malo I le tamama tua I atu ya moni le whaia I nei ya ai sa aua I atu le sunga vo I whawhea ngai ngama I la atu na aua I atu sa mawhau whau mai lau vo I ma talo mai ya ia nei ia ole mai a ola ya keriso manuia le oti. Menai, mai el tala le apostolo, o lo wola e keriso. Ai, manuia, lo wot, o tangata, e mana manuia lo naola. Au Paulo, fai mai e keriso lo naola. My life is Christ, and my death is Cain. E manuia lo wot. No winga e latu. La fatali mai, wa le sea o ngai manuia I le ola I nei. Ala tu esel mela fatali mai. Ai le leile lua ola mai Yesu. Ia na ala tu ile ala fatali mai Yesu. Ai e ola le tele o tupe mena. Ia e te alu atu uma I nei. Ia na ala tu le ala fatali mai ia. Tanga ile Ibus full maltas. Na ia tu uina mai foi, fai tau fatasi ya. Na ia tu uina mai foi nisi e fai ma apostol. O isi foi e fai ma perfect. O isi foi fola le tala le lei. O isi foi e fai ma leo a toa ma oa. Ina ia fa a toa ina ile au pa ia. La tau te fai ai ngā luenga au auna. Ia tina e ai le tino keriso. Se ia tātou o atu o I tātou lava ma le loto ngatasi I le whaatua tua ma le iloa le lei o le alo o le atua. Ina ia whai matangata matua ia o I le fua o le ua matua e te tau ma le tumu whai tau le whai ina ia le to e tamani nii I tātou o loo whelafua ina e pei o pea. Ma fe avea ina I matangi lava o mata upu I le pepelo o tangata. I tonga fiti leanga o sau nia e faa se ai. A ia mio faa maoni I le alofa. Ia tutupu I tātou ia te ia I mea
o le ulu lava ia, o ia fo'i o Keriso. E mai ia te ia o na tupu o le tino umalava. O loo whaatauina, whaasoina iua, umalava e fisoasoani iai. E tusa malanga luenga i le fua i tu tino taitasi. Ia iu ina ati na e le tino ia te ia lava i le alofa. O te fia tala noa i lo loto i le neitai au. Oe ma le upu e te whaalongo iai. Po oe ma le fionga le atua ua fola ina ia te oe. O le mele na e alaina fai mai Paulo, e au mai apostolo, e au mai profeta, e au mai fai evangelia po te talai te tala lelei, a mai a oao leo mamoe, for the purpose to preach to you the gospel. Ina ia, ta watu ia te oe, awa, o wala awina na e lima, tasi al me fai ngā luenga lau faiwa. E tautala le apostolo, e tautala le profeta, tautala le fai aonga, e tautala o tuspa ia, e tautala le fai evangelia, e tautala le fai feau. A o le momoli atu ia te oi, le afionga le atua. Ona ole nei, e te tau ona ia te oe le afionga ua momoli atu e le atua ia te oe. Ina ia e lau faiwa foi. I strongholds. Ina ia e tautala. E ngawia amo. Ina ia e tautala. Tutupu vavenga. E lei titi le fasa se ina o le lalolangi. Leanga e sau satani na te whaia vavenga. A o le atua e tutupu vavenga i lana upu. O le winga o le tala, the gift of the Spirit works from the word. E ngā lue mai mea lofa le nganga pa ia, mai le upu. Not only the gift by itself. So people are seeking for the gift, but they neglect the word. And that's how the devil comes. And now we are to maua mea lofa. E lato te le malama pe whawhena stoa le fionga le tua. Melna leina whai mai le tala i Yesu i le tusile na o le mareko e whātau tala i a Yesu ia Maleko, Luka, Mataio, whamai o lewa iaita linga i nā wha lolongo ia. Ona, o ia i loa ai le talinga lana te whaalongo. Because people listen, but they don't really know how can they restore the word in their hearts. Ele leil whalong. Ai na te le malama pe whawhewheo na nofo le fionga le atua ilo na loto. Aua,
O le matau po e wha leo na ulavu pe ma reko talanoa tuai. E wha ele nai lulu ia ile upu. O ele foi na e wha longo, talia. Lona winga, nala ngona, malatou talia. Al wha lave. Latou te le iloa, tausi o latou loto. O lo pau ia ile upu. E au ngā mo oe, e au ngā mo tātou uma. A tātou whaalongo i le fionga le atua, ia fua le upu through the tongue. O le fua o le upu e le o tupe, le o fale, le o manuia o le tino. O le fua o le upu, o le pule mai le laulau whaiva. Ai sea, awa nei pule i le oti le laulau whaiva, ai ia whao ngā le pule le laulau whaiva i le ola. A le laulau whaiva a tau tala i le pule e ngā wamo. A tau tala le laulau whaiva e malolo mai. A tau tala le laulau whaiva sola le mativa. Whai mai lea, ua lulu le upu i le ele o i le awala. Whai mele tala le tuspaia, ua sausa tani ma ave ese le upu. Ona, e le pole tangata i lona loto. They love to hear, but they don't really care for their hearts. E uma na whaalongo, tusi lalo ana. Ana mea lana whaalongo ai. To angai pue ana mea lai whaalongo ai. Ana te lei noa le mea e tuu, ia ile upua le atua. E tuu i le loto. Ao le loto. Awa nei masani sa tani e sau manga oi mea o lo loto. Fai mai ua whaalongo, ua langona, ai pei lona loto o le papa. Lona winga, stamai ele alunia, ele mau. E whaalongo nei, ai nei lotu i lunga o taavale. I lo unofo fua ma whai le tala o leisi. E te leiloa, o mea le na o le save ua lou loto. Lea lai nei ona. A le tumulau api nou te launga. O le tumulau telefoni e tai. A o lou loto. E pei o se ele papa. Ele mau ai se mea. Whamai ua lulu, le upua le atua, ao le loto, ua pei o se vao tui o mea lelei, ma mea leanga, o mea lelei, ma mea leanga. Lea lau ta milo le lau ta vale, ua latu i ole, ai tilo tu, o le fou i o ta vale le ainga la le waluane. Na alu ale o ta vale fou, a ua ni foma e alu. Ua oso ne fuana langona. E mea valea na mao, onga te sili ma mao ai. E te leo sila fia, o lou loto lau a ina. I le tele o mea lelei, ma mea matui, ua ola whaatasi. Aluatu lole au na whaile matai, ea. So walu e sasa i lalo,
fa mel matai tu pe se tu pulua fa pe awoi ua faile tofi ale lotu ai loa mai ata maiti o le aso wale lei o le aso wa peise aitu mena na e sawai e fia no foi tua e la fiai asa it's all right aua e ala mana o mia le ele lei ina ia fua le upu awa nei ngau ia le upu e nei fua pe awa nei ngau ia le upu nei te iwa le fua awa nei pe o se papa le umi ana fua e toi mamae let the word grow so that you can see the fruits of the word. Ya. Awu fo ine I tupulua ina. La ve mertala tu spa ia na morpo. Ala, po te ia le alani. Fua mai. Ese fua. Fatu, la le mena le iloa ai le ese ngol va tui male. Se longa e fua le me fatu ai va ia tu. Pa pe ave ke sa. Me foi lea. Ata vai tu nei sei sa persone. Porto anga ile lo tatu e ser sa valinga la sa valia I pe. We. But tele nofo e otara e ia la wala e o sa tuai o. Matua la otara ele tasi le wala ele wala fa pe ele wala pi o fa pe. E wala tai mi te ia u fa pe lo wa inga. Fa pe le. Ting to anga lo tu le ai vai le pu fela wala to wo so tuai. Me malala na ele na o fole so. Ina ua tau tala Yesu le mati. Pe le mati. E fai atu le vaenga ia Yesu. Ma Yesu e te tau tala. E te tau tala. Alu le maunga. E te tau tala. E lei alau tu se fesili. Po kau kala so oa ele asemele le kupu. O ia o tatou. Aua koe negative ka ko lau faiva. Fai mai le au so o ia Yesu. Ele se falolo nei. People are hungry. Famertala Yesu. Give them something to eat. La foi ilo Yesu ele aise. Ele se falolo. Ele mawai. Ala sa no mai ia Yesu yo no so. You can do a miracle. Awa foi. E sawa ile ngutu so tala lea ole yai. Ai le lama. E yai. Ai va tui. E muana ema ai le me telema faya. Ai telema ai le atua na te mafaya me uma. A matolona e whapea. O tele ato atoa. E wa e whaita maiti. O tele ato atoa. Tu salau wa e whai atu I lau whanau. Wa lava alo le ato e whangai o tau. Leala. Ua o lama I ngā luenga le atua. E sau noa mai a iai le nā mea. O le whaala me lawe, wa ewa ai lo le ato atoa, mena ta ule watu tui. Whapea leo tangata e te loto maulalo,
Ai le loe le ai te para ai. A o lou fia mawhai ai o sou whale motu. O lou fia whai taamale ai e si taamale fau. Al whala me lave. E masani le lau whai vai le ato atoa. Tu nei. Hallelujah. Because the Bible says we have to pursue the perfections of God. Kako te muli le ato atoa le atua. Ai au ka te muli kako le ato atoa. E o te ele mea. Fai mai, i ati na ele kalesia, ia ngā tusa i le loto e tas. A koa fai fe au, koa foi le kalesia. Ai leo le manga o fai fe au e koa le kalesia, e tau tala fai fe au le le a koa. You stupid fool. I'm not perfect. But I pursue the perfections of God. Ai mai le tala Yesu. O loto na. Loto popole. So ela tu si le. Yakopo lon ta bobo. Ai popole. Ai mantu le lava. Manu I lo loto. Awale le maua lo sembea. E fia lo te tautalai. Manu I lo loto. I faced a lot of difficulties in this ministry. But I learned from God, pursue His perfection. Bo we loai, ba venga fire let. Peu teleta watu ya te oe, tala ya na o. Avili mai tinga ina. O te tala, I want to close the door. And I speak to myself, the tongue, to pursue the perfections of God. Vili martangata. Dai dead like tal. O te fia. Wa yele fua. E tupu mai le upu. Langa na tuu le loto I le ele. Le lei. Fai tau fai mua va mo fai pelua mua. Tu si o James Jacopo. Mua fai pelua. Ia. Fai tau pea. Fai tau le mic. Tupe please. Te fa fonga lela fai tau fai umu. Lua martau ia. Marfa. Tale kile mea. Wai. O soe, ia o tō manatu, o le mea fia tele ai, pe a maua o tō I toftofonga ese. Ina ua o tō I loa o le toftofoina o tō whātuatua e tupu ai le onsai. A ia ato o tō ngā luenga le onsai.
Ina ia toa ai ma ia sao ona lele iai o tau. Ia le ai se mea e tasi e matiba ai. Ngā, oka. Ai mai, o tofo tofonga ma whao sosonga. Whai tau, fia fia. Tofo tofonga, trials. Whao sosonga ring. Counted all joy. Mai e whai tau o le mea fia fia ai. Awa o tofo tofonga ma whao sosonga. It's a tool for your faith. For you to endure perseverance. Ina ia o towi loa le ao ngā o le ono sai. Langa o le ono sai, o le te lei o lana ngā luenga. O le tofonga la. Ma le whao soso. O mea whai ngā luenga ia. Na te ngā luea ina lo whaatua tua. Ia tupu lo on sai. O le ono sai. Nga ke set up inga standard. O lau savalinga. A whapea. Na o le tolu se lau tā lai te mana o mia. Masalo na si fasi ono sa. Ai a whapea o le mō kesi e tutongi e awhe tā lai le vai aso. Ia kuku alo ono sa. O le ono saile na. Whalawa le tae au, whalawa le auli, ai le fiafi. Puwai le tae au, e puti le auli, ana pongi le fiafi. Lala walu atu tangata whai mai, e feilo fale, oka, e leiloa. Ke leo lo o sai. Ele telengi me ia te oi. Te vai ia kuri ke leo lo o sai. Leo lau o fau. Ko tilo mai ai malau whanau. Oka. Peia ke le makiva. Te aka. Ke fia. E te vai aku. O le fau. I tofo tofonga. Lo o sai. Leanga o le fausanga o lo ono sai. Ke le makivai. Le wingo tala. Kau ke le makiva. Ar kako le ono sai ia. Me mga pango fia le va. Le o tau mai fala velave o tato wainga samboa. Ala wai lo stato ainga samo o lelele yo lau aleluia. Ma pai atu lea pamalia tato ainga o le semea. Pai mai ako wole lokunga. Ako vivi I mai nei. Uma o pule au le fa o lainga. Sai lor kala le silo mo kalo fai kai ngoi ngoi. Aja. O makifa. O makifa ngale ilo. Ala vela. Ele ilo le au ngao le onsa. Ano vetri.
Ava pena lus futala na te mana bia. Lese on tak kele ngame. Le lau e mana o se metele. Al vala velave. Ele tu alo on sa. E fefelo on sa. Me voi le tatu te va aya tu non fa fita uli. Pena vai atu. Mena le ala una o matua te tea ele io o mai poponga. Ai fai tau tinga fa o sosonga. Le kolengi ai le patotua. Mena leina avele kalesia. La ko ke leva ai poponga. Avele kalesia le vai poponga. Langa lewa matua tala ina e leisi tianga. I feel sorry for them. Aisha, eu fakali. O fatali fa mai eleto e sau Yesu. And myself te alofa na fa na wa they are watching the Google and all those medias. And they said the second coming is finished. There's no rapture. Falong oi, wa fa sei na tangata. Ora kari, e fa ngofia, ma go fiu fa kari ele sa. Te lo nga mo ele poto, mo foi ele valea. They were waiting. Nala tau fa tali uma. The fasanga le poto le me la foi fasanga ele valea. The only problem is ele oi le valea le me le e te lo oi. Na faia ele poto ale fatau. Al fala velave e pure fai ko. O lo wingo tala. Anga maua mai ele valea. O le makala fai ko. E mau mai ai ton al fala velave. Po a me ala sau mai ya. E sau lo wa kapungi. Bye bye. O le winga tala voi e se le tu wa manoa o le tu. E te iloa i le tangata le faatali. Langa kala lai fai. Ia le li ia. Oila, o te wha longo i tala ale valea, ale vale. Wha longo i tala ale poto. Te lor poto. E mana o e nofo ma le anganga o le a fio mai. Nau fo tangata la tala no le melia. O te wha pia, o i le whakali iai. If you have the Spirit of Jesus, e ke whiwha kani langa laia ke oele nganga o rou kama. Ai a whapenga o le poko i. Na te ilo whai tau mākusi. Ai le o ia te ia le nganga o le tama. E ke sau ea whia. E ke sau ea whia. Ka whiu e whai kau ngei mea. No foloma mi milo mea whai kau. Ai te a uale a nganga o loktama. I'm looking forward for my dad to come. Amen. O le lai lu le upua le atua. Fai mai
Pa mele tala Yesu tu se mareko. O le nga lulu. O le lulu. Le fionga le atu. Le upu. A lulu la le upu. O na lua tu le upu. Ua wha longo le talinga. Ua kalia I. Al wha lave lave. Engo fo umi. Ona e loa le o e ai lo loto. I say, we all face this world. Kako ke whaasanga umai le larangi nei. O le aso ua maua le mea, le aso ua. La kiki le mea, le aso ua leise mea. E le ai lo se mea, ai mai le punga mai o kala, mai le loto. Te ilo le mea pito sili nga whai ngō fie is for you to ready to die. O le mea pito whai ngō fie alo sa unga keoki. E nai te ngase lo. Vai lo loko. E ke whewhele lo ngā tangata, ingua kule fuala au, ingua kule fuala au, ingua kule, uma e, wa e oki le ingunga o fuala au, e te tel fuala au ngai ke ingua. Upa mai e ingur kasi au, whewhe ke uoki. Ingu umar fang fuala au. Whai mai le kua le anga, kele ngai fō mai, le ai, wapopo le lo loto. O le ngā luenga le ngā lue mai fō mai. O le ngā luenga e tusa ma le mea le kau tala koe le ngutu. O au aki ngā nge I, ai lino le o I o I. O au ai e whai au kala langa kele au mulima. Taimi lau te ta o taimi rol moa. Ala fai siaki, fai mai siaki, misal po le ivar tae au. Koso au le whaaka, koso au le mea kota. Au kau kala ia Yesu. O kire o kau kala ia Yesu le tua wha malolo mai le o mai. I speak to Jesus. I'm not looking myself a sick man. I look at myself, God's child. Peka ele lima po le ono ai. Tolu specialist nga vai au le aso akoal nga. E o sau al kam kuku ki tiro mai te. Vai mai. We don't know. Can you wait? The boss will come about 8:30. Ya makan puli. O ko ia le. Sabai kuilunga, o kuilunga, o me savali ole, o savali va pe ole. O ko savali mai I, o nga ola ko ki ngai nga, ai uma savali au malos. A fale valu la kale I vai. Ko ku mai le. Especially le ole tau kuri. Pa metala nat. You can go home now. Uvaku. Is there any prescriptions or I know. Ia pera se vale kule mua ngai lunga lulo fafa. Lu le so ako so e foma. Ko le po mala marta ya o ko ya lu family doctor. O la ko family aka tsainga. America la tsainga. Cookie, look after yourself. That's a medicine. Look after yourself. Ele va pela o que lei mai. Wo on mo mai fan pula hoki. Pamelo sister. Talo fai. Kele hoki. Ele va po kele fioki because that's the easiest life to live is to ready to die. But the good fight is the fight of faith. Aja. Mga umialo ko. Nanga ele la kiki la ministry, ele la kiki la fangau fa le nganga.
I want to speak to them the power of the word. Mena lea laina tau tala Yesu I mea. Na uma na fai o lea onga Yesu I lulu. Sai tama lea. Whamakale Yesu. Whasoi nunga lewa. Ele ilo lea uso. Lela o whawhasanga makangi lale sau. Na nangi mai al matangi. Merkala kuspai o wafefefe. Wafefe loko. Whalonga tu o whaitala Yesu. Matangi. Filemu. You know what they said? Who is this man? Alef kwa umawhaila onga. Aja. Theory needs practical. O lea tua. E lea na o tātou leu. Now, on manual tangata, if you know how to put the word into practice. Mena fai mai ei, e ongo sai le alofa. E le ita ngō fie. Mena lana, e te ita lo, e fai mai lo. Hafa mer kuspa ia I ka e ole I ka umi. Sisi. Don't hide from your excuses. I say, look after your heart. Ai alofa o ilo loto. Au te fia ita. Au te whape. Alawe me tu spa ia ita ai. Au ni ngoto la o ita. E ke le malama ili mela ngā. Ai whai tau ni mumoko ni tam tau basuto. Whai mai. E le ita ngō fie. O le ngō fie ngā iai. O le awa leika. O le mea sa oanga. Le ita ngō fie. Awa leika. E uiang whai merkus pa ia. E kanga leika e sa leika le umi. Lau kala ia te oi. Ai manga oe ke maua le alofa. Whai mai. Ele lei ala whai te au. Ai inga ka ele ulu. Ma pia le malie. Ai le ilo. E la pisi. I learned too because I'm so weak. O te ilo tu spa ias, awa nei ka umi, awa ngoko la. Te mga oa ui le lofa, e lei kai kango fie. A lofa, e lei kai kango fie. Mea whangu a kau punga me leika, o whaiau me maa lie wanga le. Ia auangi o wika. O ta manu ilo ta loto aisea. Ia pa u le upu. Ma umi na nofo le upu. Ia fua le upu. E le o le fua o le upu. Ma ngai o le ufale por tele o umea po le iloa o tangata por tele o ngia uia konga ma. O le fua o le upu o le sau o le upu ilo ulau whaiva. Le iei le pule o le. Ola. O le proof ngai iloa ai. O le leilo loko. E te tau tala. Ngau lango. Sakangi. E te tau tala. E sola. Le fili. E kei loa. A tupulo wala uina. Nana u te whatuai. Kere agria uia mea or kako. Anganga pa ia. Io mai mau mea. Pe ai ule kua. No. The gifts are the gifts.
e fo ai me alofa ke le ka wanga ua me alofa fo ai me alofa le tu me nga len ka ul me alofa fo e saulo sa kan ke manga o fo ai ku sa pe le anga lo ku sa pe fa ma ua lunga lo ku sa pe amio le anga lo ku sa pe pelo lo o ai o le atua he doesn't change the word it is we are o le mea alofa le atua nga lue mai i le tangaka o longa loko o le ele fa longo kalia ngofo le upu fua le upu ele vai mai so le wake le hale loko ele o se fua nga le upu fua le upu when the fruit of the word comes through the tongue and speak the power of God. Hallelujah. Aisha, lela, kaku fasangi. O inae te ilo ai, o le fausanga o le loto, o le fausanga o le fatuatua, o le fausanga o le fatuakua, e te maua ilo ongo sai, o le ongo sai ia makua. Ato toa ngā luenga lo ongo sai. Nganga lue lo ongo sai se lau la, nganga lue lo ongo sai le lima se lau la, nganga lue lo ongo sai le whakaunga o le fale, nganga lue lo ongo sai le kua mai o le aoti. Nganga lue le ongo sai. Te leo ngā luenga le ongo sai. It affects your faith. It helps your faith to fight the good fight. Ai vai lea, e maua lo e le whaososonga. Na me ke kangi ai. Fai tau o le me fia ai. A wafo, o ngā luenga o le whaososonga, pei au si o ilunga. Wa maua tātou le mea, wa fia au le leia. A tu mai ni to wa fia porto e tau tala. Wa tu si lunga. Ola ula fole. A tu lumo tangata. Fia iloa. O fa so. Na vai le su e mai aso na va no ai lo ai. Ele sa uia o ngā mea. A fia piko luma sima. Ele o mai la o ngasa. Ai mana o mai la whanau whela tau lota mai te pito i lunga. Na ola e foi lai tamai ole fia i loi. Tau te lei loi whato tonga. Eo mea i whai atu wena le. Tatou te oe whai mea tatou ainga. A lai kolo e amara si uranga. O ke le makai loi vai ai. Na i loa leo le sao tau nofo i Samoa. Ane nei a te sao ai ai. Ma e whaapi o ai ala sao. O ma e u whewai ai ai inga. I lo sao. Are you all right, church? The truth is always the truth. We can't hide ourselves from the truth. Nei te ue whape, e hua ka ua o sesi. Le ai, na tau mai oe le nganga pa ia.
uma lava mea ia e nau ia e whaafofonga. Ma pēna o whai atu, wha ele ia, na whaalongo uma, mua nga whaalongo, longa lua nga kalia, an whalawe lave. O leisi ele uminga iai, o leisi ele oso ako ele maulelei, o leisi ele nga fia e ola whaafouringa. Ele irope ele peleanga. Whalawe lave la, lai alu na te lei lore fua o le upu. O le fua o le upu. E tupu mai lau whaiva. E kaukala ku ia sākangi, tola. Ia lea la, ua whewher so. Te i alfa alongo tu, tau tala ia sul matang. Nei te i la ua e whaapea, lea ina o Iesua tau tala i mea la. Tat alka whekauku spaia, na whai Iesu kaukala le maunga, e anu tamu. Me vanana lai na whai Iesu i ona so. O sua se mea ai whai mai le tala, whai mai ei ai le lava. O laia o a Iesu, whai mai lea, o leia i le tama, le kamai tiki. Ngā sianga kamai lansa lea, mai Iesu, au mai. Le maa ngai ia. Kelo kala Iesu mai, o kufa. Ele whai mai Iesu, mai tatu lima tatu talo. Christ speak for them to go. Kei loi, whako aku palwa venga i ngawoma. Me ai? Ele whai ai Iesu wholange ile so kau kala ku iai. Se menga ele inga o tatu. Inga ia kako wofoi. Nei te wai whapea wa kinga inga mai tau vilia te. Ngā fo e hilo e whonga. Whawhela pa e whiu e vilia le inga sa whai whiawa kari mai. Ngai ar sa laulu ki pia ilo whonga. Ai sea, whamai, ia ngā tusa i tātou il fatu atua. Longa winga, ia kukusta lelei, e whao ngā le atua le apostolo, e whao ngā le perfeta, whao ngā le whaifeau, al whakua kua, ia luangi ale level. Kukusa. Mea ngai le inga, bo fia whaifeau ka ngā kai le kau whaifeau. Nangol manatu, kau whaifeau a kau kakala i mea. Lei. Ortino keriso. E tau ortino keriso. Tanga tauma. E mawhai ono u whai a onga tia te oe, po te la unga tia te oe. I'll put into practice, all of us. E umawhai la kun whai whi au ia whaasanga voi. Te mana tua tala penihin, pai mai. E ai sea. E whai ngō fia e unga wha malolo mai. O tangata le wha aolai. Ai whai ngā kānga wha malolo mai. O tangata wha aolai. Angai. O le pelu mta upoe. E kei loa i ngā standard o Lancashire. Whai mai lea. Ku ule, kako, la aile. Wha ato toi, ni pol wha toi. E whai kau i mea ngai ia. E pelo lon tau pōn. Lon kau pōn fo. E whai kau i mea nga. O mea nga lea kelinga whai ilo. Al prima wan nga. But when you move to perfection, if I lasi, bevelon mea. Langa o tangata le whao la inga, whao ngā ia ni mea lofa.
O tangata matua, o le upu. Ale fa pe le au ngale, mena lin fai mai pe fina ngalo iai. No wi, e nga fo me alo fa ya ka ko. Au ka ko wa ya. Tangata matua ile li. The gift comes through the word. Ai sia, ele mala makan kale fa ola ngai le upu. Menai ole tele yo mai nga fa malolo Yesu, ela unga Yesu, ela unga ela ko mai. Don't you know even the shadow of Bina? Ai le ko pe telu malolo ai mai. E vai le fa unga anga ile tu o tatu. Pe ka ko lo ngai ka ko e ola le upu. Hallelujah. Amen. Nang mele le yai le upu. O te ni sawa le upu. Ile ngana e kele masang yai, e kele iloa. Ala tau tala ilo mutu. O tangata. E fia tau tala ngana tangata. Ai le ka kepa pole o lako loko. E vera nga waru ai me pengi mea kopi. Rung tarvelia. Au te popole tau tala ngana. Popole ilo loto. Ia kupu le upu ngai ilo loto. Ia fua. Ele nga kupu. Ia fua. A fua mai. Comes through the tongue. Nango laulau faiva le pule. Le pule le atua i laulau faiva. Hallelujah. Ele mai lena tu tau te talo ai o le ta ua tu tai mini talo. Lo te mga oia te o tala noa ku ke oi. Langai, e te mi o tatu whanau. Ole fine lea mai level ngol mea. Sisa. Ele sisa o sisa. Nuinga ua, fale tonu ma fo faun, faina le, tino. Au le taua i o le melea. A fai o lau kama. Awangi mapu lau tau talai. Because if you don't speak the fruit of the word, it will get worse. Pasolong fengka. But I encourage the parents, lay hands on Delina. Parents, lay hands on Delina. Speak the word. If it doesn't work, check the heart. Le loko oe le kaukala. Tato uma, aisi me fengta, o ilo le kali mai le atua. Au kupu mamao e le atua, le ai. Ele o kupu le upu le pa u, le fa alongo ele talinga le wo o le loko. Fa lave lave le upu. Ele o kupu le upu. Ele o fua. Melal ngai le isi mea sa. E fiu kaukala, le teme. O le mea na te iloi. O le fai ngō fie i o mea le atua. Ele tupu lo le upu, le fua le upu, le tautala le upu. Fa solo inga e le karikongo i le atua. Mele nai, ele fai ngō fier kala Yesu le fai. Fa pei o na pō noa. Fa pe ngale. Fa fkaini lingi le fai merkala fa linga wau loa atu. Peo leo ngeongel.
Or ke le yor kala nga Yesu. La ngo po ngo, ngar to valu ay nga. Ili lo po fefa ka yor kala ke le nga Yesu. Ay va fonga la tala Yesu. Count yourself. Ay kau ye yoy. Nanga le malo ale lot. Ngai fa so songa. Ngai kof kofong. Ili yo oman me ka ul popunga. Yo omai lol mel popunga. Wa li lor ka kakat. E fo umal mang fe. Ai sia. Pawanga la ole me olat ka. Ole ngot sala elem fa yen lok kaminga. Menga ninga avel lok. Nangal popunga la sa e makwafi ai umatangata. Lai sia ngo. Ai nga ul mea kele ya kipido. Dela watu tipido. Pai ve ko fikio vai. Ka vale solo abole seu. Ai anga ile uro va pe anga o wiloa. Too late. Lele o mai o me tau fa se. O mai o nei e fai fa malolonga mai. Alu mo fa longo le upu. A uma lol fa longo le upu. E saulo. O le upu me ke mga bia. O fa malolonga. O oe ngai ai. You need the word for you to get healed from the word. Hallelujah. Matatu tal no matatu. Na tatu usoi. Solo e fa longo me solo. Tau fel maftanga solo. Sa fai lak tala ya malfau ti le la fine malfau na tatu le. So time. On me finga tale. Patule alu tangata ila na lotu. Fal maftanga. Ia fia tangata ileli. Ia talia tangata Yesu. Fal maftanga umanaya. Ia ifo ileo le si vaenga. Mai o mai nei tol fa malolong alai. Tol fa malolong. Ele mama ile tangata. Ale la vatu el fa malolong. O meu tupu. Ka ofinu. Le la o em fai no tangata mai usa wa ina la cristiano e carpelo. Awur fa seme kup. Boleh se maftang. Maftai le wa matan toy. Au laus. Maftai le tuol tatonga luenga fa misionare bon tatonga luenga fa talai. Stam tin malatu malawa fa fe au. Nga lua tulungo litio. Tala le upo le atu. O tangata la ia. O le a le ola ile. Fionga. O ina te fai tawai. Ese ma ngai ole hinga. Mal fa so songa. Amai a maua o tau tof te fonga. Ma fa so songa. Yo to fai tawa ole me fia ai. Ai sa le ole a fa woilo on sa. Ka woilo fa to to. E la fa lo on sa. Sau le kinga fa lo on sa. Sau le fa so songa fa lo on sa. Ko for kinga ke le fia o ye. Ai ke fia ko fa so songa. Ai le lo o le mele anga lai fa la vla fa so songa. Ai fai tawa ngin fa so songa. Mai soli. Anga uli lo fu ye le anga mele fa so songa.
Awa fo Saul me kau sami mangai. Saul me kau sami. Saul me kau sami. After Yesu, after okar telo me ai ate ko lo kingo waluanga wala waluanga. Sa e te talo lua kula au kai korsu lua mingu ka mavava. Sa e fia fa ososo. Le ala tu vai ala me tau sabi. Ala fe ta mati le ai. Ala te fia tau sabi ya. Wa manu ya te oi. Pero fa ya. Ole awala pito sili na fai ngofie. O lo sa ngi ke oki. E te leilo. 5 salau pusa apa ya luai. 5 salau tonga ya luai. Fai mateu tusi e fai fe autai. Awale fia tato au lotu fai so oi putima. Alo launga. Te fai fe au fa mai. Au e koe oki ses. Ia o ia lena fai atu ala utala taimi o fa mai ia e tanga le mai. A sale oki. Oe vai le uma le fa mai i oki a se le ali em le fa mai. Yang tuan watu le ala utala e uma lo fa mai. Ka ko fe oki uma lo. Oka stanga mea lava uma wa ele. Ofu piliki ma ofu felea. Na e loa ilea o fao so songa umalama. Ia e fai taua. E fau wailo on sa. Tinga. Te vai atuana le ala ne al tinama le whanau o le aonga. Te ta oto le tinama fai. Ai te usu ngā luenga. Usu le ao. Usu le uli. Usu le level po. O le te alu male tupe. Le te alu male tupe te ai. Au e latu e mafau. I le tinama le whanau. Na e tangi lea. Ma e whaapeane o lo ti ngā lea. Te lema na o whao ngā le tupe. Ave whaatau i le whalawa le whanau e sau. E whi ale o whai tau lo ti ngā lea. O fia. Awa uma so ia. Te latu lo el mai. Na ole va'o na ole na toa aia. Na ole toa aia. Tu te lea lo lofa mai a tau lea u leanga o te whainga luenga. O le iloa lea o ngā o ti ngā. Ia lea li. Whaitala ia te oe. Alai te a moa ti ngā pe o sa taulo. Amo ti ngā. Lai te whaitaua. O le me te fia ai. Anga o le whau ai lo on sai. La lai whai maiti. Dad, you're a strong man. Ai lo le whau lo on sai. Tua i lunga whalo lo au. Ai mo e pe ai whalo bua ita. E te sau le whale. O le tolu ai ngā oti si a inga le leina mai wana le a. O e whaalonga tu o soi maso lo on sai. Ia le li. Neva ai le whanau oka. Ia fia le whanau. Ma le whanau. E se le tō mam. E ua le whaapel whanau. Fio ki so kere ko wainga. Whau le ongo sai. Le angol ono sai. O le whausanga le nao lu whaatua. E te tautala positive. Te vai atua ngau I lalo le amo. O le whaamativa ina o le ainga. Ua ngau I lalo le amo. Ua fe ese hai le ainga. Ua ngau I lalo le amo. Ua musu le ainga I le loto. E ngau I lalo le amo.
Ai vai le, ele tuli se mama i tamaiti. Te nofo a o e tamai le pōma e tau tala i wha malolonga. Ala ele mama. You speak their protection. Pafo ila e o ile aonga. Te le ilo atu po le ale me le whai e tamaiti. Ile aonga. E o ile ngā luenga. Hallelujah. Ale mana ia wafo e te le ilo atu. Le leo ina o lau whanau. Pota e te ia i le sau o lou a whine wha mai. Wa puta lau manawa. Wa maua le wha o sosonga. Lea lau e vevesi wa e ita. But you did not speak the healing and protections of your children. O whenga e alu iai. E tangoku whasi alai mai. Ki e lesi whaasala i lungo, lesi whaasala. And the kids live under condemnation. I ola whaasala. That's ka ua i o le fua o le upu i ate oi. Langa foi e te tauta. Ia mua aku lau kala. I lo ngā luenga le whiri lale. Aua ne i wha manu po ia i o whanga tātou. Aua i wha ke ia kākou. I se me kupu i o tākou whangau. Every night, kusape ke vai aku laile le ia lau whangau. You speak the word. The power of life from the tongue. Ia leli. Mena, selo fia ai, ta umerkanga kan whawhika udi lelwai. Kakolo. E Australia po fea. Bring the message. Dad, can you pray for me in Melia? Now, saw the message, I start speak. O ngau kei loi, e fruitful le upu lea. E yake. E tupu ranga luenga le atu. A ia. Fua. Le fionga le atu. Io tātou lotu. Ia ose ele le o tātou lotu. Young couples, wake up. I want you to take the church to another level. The new generation, take our ministry to another level. You have to speak and bear fruits, the word of God in your heart. It's a tautala so that you can speak the strongholds of the devil, break down. E avoid it kako oke. Leanga loka maiki e oke. Leanga maiki e oke. E uma e. Wa leanga tuai malo loto. Wa tau nai lo loko. Wa elefia faya se mea. Every night, you lay hands on your kids and pray for them. Elang ufe ke kaloi, ya tautala tu ilo mutule, upu e vavao o ili makang. Le upu e vavao o ili whaalonga ka. Le upu e vavao o ili lima o sa kangi la kau whaaleanga angi siau whanga. That's what I'm doing too. Hallelujah. Ke le yor kaimio maua, mai sa moa. A whasanga I telo tatu tangata, elena o tangata le loto. Ke le viewers al maola. They want to see us. Ako whilo ia pia, tala ngoa, kwa fau ia fōlinga. They look at us and say, Dad and Mom, oi so le fusinga maua, pei ia ka ke masangia. Pai mai, whawhakailo ka kalo, whawhakailo ka kalo. Awa fo inga o message a ia mai. E leisa kai mo ke whaasanga iai, but I have to speak the fruits of the word. Te leo whai aku la ngā oha. A leo te whai atu i a tina e aile. Tino a tōkeris.
Asia. Ia kai me kere vai mai fo ia kau. O waru fo ia ui langi. Ai a o waru kai au. Ala wa ia te oele. Le lau fai vai te tau tala i le matangi. E te tau kala i so se whaafita auli. Aua ku ua whaafita auli e makua. Nena wha mai, aua tātou te tamani nii. E pei o pe hau e whelāfoa inga. E sau le loku, le lea aku i o, le lea aku i o. Mena waka, nga e sa le mea whai wharasa, e se le mea le whai whai. Pe au. It's like a wavery sea. Amen. Can you close your eyes? And tato mo in fatas. Pa ia te oeli. Lea nganga o lea tu. O le fina ngalo lea nganga o lea tu. Ia te oele ele. Pa ia te oele lotu. E pa u iai lea fionga lea tu. Le upua lea tu. When you listen and hear and accept the word, let the word grow and bear fruit. Ele o le whaalongo le iunga. Ele o le karikongu le iunga. Ele o le kalia le iunga. Ia tupu, ia ola, ia fua. A o le proof le iloa iwa fua. Wa sau I fafo ia te oe. E te tau tala peo na whetalai Jesu I mea, I vavenga, I whaalinga, whaamanuyanga. Whai mai, ia loto ngā tastasi ai le kalesia, le tino keriso, I le patutu. Si lau lima pea whai wa e langona le upua le atu. Au si ilo lima o lo e whaafitai atu I le atu. E te whaafitai I le atua I le loto wa avatu ia te oe. A whai fo I o lai te langona ai, o tele na e le popone I lo loto a e fia ita e ita. A e le fia ono sai, a te le fia ono sai. O e le popole pe matanga pe a lo loto. Na e whape fo I le lo loto. Lo ua tua. Whaftai e te alofa I a te. O te whaamau a lalo I o luma. I want to change my life, Lord Jesus. Te ilo oe e se le whaapale o le atu. E se le whaapale o le atu. Awa te whaai atu loa e te le mawhaia se mea. Pe te whaai atu sili atu tina I a te oe. Te ilo oe e se le utau tala I tamaa. Nau te mana o manuia al whana. Tu sa pe sili atu leo langa whaale a nganga o tina. Ya tātou tama. Come on, man. Don't give up. Me lena leina whai tātou e le atua o tama. We are leaders. We lead the family. Au tau te whaai tātou whatau wha. And look at yourself. For God created you. He made you. As a man, as a father, to lead the family. O te tangai a te o te mai. O te tangai a te o te vai vai. A maka ngei o e popole I lo loko. A wangi koe fiu lo loko. A wangi koe give up lo loko. A wangi koe fefe lo loko. Children, whanau,
Ai fia ku lunga karu le mela ilo ka mai ke ngofo ka fa e ka kalo mo lo ka ma. A fai fo le so ka manga o lo tinga. If you are here, young people, if your parents are here, you can free to go and sit with your parents and pray for them. Mai fa kai le ku mo lo ka ma mo lo. Langa o ia, o le whātaita inga mo oe. Pafta Yesu nei taia. O la upu. O la upu lene. O le upo le atua. A e manao miel tatalo. Na e saulea. Sumai. A foi e foi seisi tonu o le falele nei. Na te le italia Yesu. O le kile na. If you want to accept Jesus, that's the first step you have to take.
accept Jesus as your personal Savior. Fa Yesu mali I mawhaola ia te oe. Lela la tātou tūla. Ai ei sau o, sei, mana mia te talo. Yesu mai lea, tau tala lea fionga lea tua mo oe. Pese mai, ola upu lea Yesu. Nga mai lo loto. Na miel va malo longa tina. Tina. Ele tinga o tino le tu fai atuai. Ai la ngona e fai matinga lo loto. Tinga lo loto fa na, tinga lo loto ya te ai. Ke tinga foi lo loto tamba. Ye fai taua o le me fia ai. Ona ele tangi le o tinga. Awa malinge o loi mata wa manuia lo loto. Nanga wa faulo o le sa. Ele ngata lena. Awa o ina I foi lo loto. Fai ai oe matangata e tai lo ai. Te mawai le loto maulalo. E te iloa ai le whaonga aina o le wha masinonga le atua nai a te oe. Ia vai lau whanau oe le tangata savali le ami o tonu le atua. Ia vai lau whanau oe le tangata e te iloa loto maulalo. Ia iloa mai e le atua le ono sai wa fau ia te oe. O le fua. O le upu o le atua. Ia te oe. Nai vai le whao ngai le atua lo lau whaiwa e tau tala le fua o le upu. E te ofo I wawenga e whaia e le atua. You will be amazed when God bless you. When you speak the word of God and destroy the strongholds of the devil. Thank you, Jesus. Elele anga la fa na welele anga lo to olua. Ar tofu to fonga o lo fa tuatua. Wa ya te oe le loto tele ma le toa le atua te tau tala I le upu whaasanga tau I mele anga le mai manu malo ai. Hallelujah.
Si leo lo lima lela utalo mo oe. Si lo lima lela utalo mo oe. Si lo lima lela utalo mo oe. In the name of Jesus. Set your people free. In the name of Jesus. I speak God's healing. I speak God's deliverance. In the name of Jesus. I speak your wisdom upon them. I speak your wisdom. I speak your wisdom to lead the families. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Take it. Receive it in the name of Jesus. There's power. There's power in the Word of God. His name is Jesus. Paramata tere mama. Hold me to your left. Off it to your left. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. In the name of Jesus, I speak to break down strongholds. Gausia, Leandro. Gausia, venga mafa. Gausia, lot fa no no. Gausia, lot of popole.
strongholds be broken. The powers of darkness, you have to flee. We speak to nations. The kingdom is coming near to you. We speak to strongholds. Be broken in the name of Jesus. Powers of darkness, you have to flee. We speak to nations. The kingdom is coming near to you. We speak to you. Be free. Oh, we speak to nations. We speak to nations. Be open. We speak to nations. Fall on your knees. Yes. We speak to nations. The kingdom is coming near to you. We speak to strongholds. Be broken. The powers of darkness, you have to flee. We speak to nations. The kingdom is coming near to you. We speak to you. Be free. Yeah. Be free. Thank you for your healing, Lord. Be free. Hallelujah. Be free in the name of Jesus. Be free. Yeah. Be free. Yeah. Be free. Yeah. Be free. Be Mothers, Tina, I want to falenga ina o fano no. O le al tu inga mea wane falenga ina o fano no. Mana o le atua e teula na upu peto tola na upu ilo loto. Langa o oe te whaasanga i le tele o tiute i le ainga. E whanoa noa. Down low loto. Ai ato tō le upu o le atua le ele le lei low loto. E te tau tala i le mana o le atua. Ma va ai o mata i va venga ma mea le lei e whaia e le atua i atua. Na e sau vai lea. Te avele vi inga o lou atua. Ma e fia i lou atua. Ma e whai atu i le atua o ai au le tangata. O e whao ngā ina i au le mea whai ngā luenga i lou au. O te tau tala i mea whaalawe lawe le fili e sola. O te pai atu i lau whanau ma o te tala e manuia.
Pai leo lo ainga o le ainga. E a fetu iai tangata ma manuia o latou loto I le tala lele. Ona o le mele lei whaia e le atua I atu. Awana o le mele o toi au mai ai lo loto le taimini nei. Tina, o te whanoa noa. Love your home, love your husband, love your kids. Whatever situation you go through, have peace. Dia le atua. Aftaita ma le tai au. Mātou te ofo I wa e whetalai mai moi mātou. Te mai mātou te whamau alalo I o luma. A wa a iai me te tupu o na mātou whanoa noa lea. A wa e whetalai. Ia whai to whonga ma whao soso. O le me mātou te fia. Na ia whaulo mātou ono sai. Olo mātou ono sai ia te lelo mātou ono sai. Ina ia te lelo mātou whatuatu. Awa tele mea le lei wa e fua ina mo mātou. Mai le amatanga. Tailo mātou tu te whamanuia I o mātou wa inga mātou umalo tino keriso. Latou fo I o loo whaitau langa whaatasi, malolotu whaatasi. Pela wale atu nuu. Whamanuia o eta mai ate I latou mai mātou. Mātou tutu ua, tuni muli awina I mātou lo manuia le atu orta. Yo mātou lunga lo lava manuia. Le ali o Yesu keriso I lona alofa tuno. Mane mawhana whana o lo nganga pa ia moi mātou nei o I whavavau e whavavau. And everybody say amen. Come on, bless someone before you sit down.